كانت الطهارة عن النجاسة في الثوب والبدن والمكان من شروط الصلاة، عقد المصنف فصلا في الاستنجاء، فقال يجب الاستنجاء من كل رطب خارج. الاستنجاء هو قطع الأذى، هذا في اللغة. إذا أزلت أذى من أي مكان، من ثوب، من بدن، من مكان، هذا في اللغة. قطعت هذا الأذى، أزلته. نعم. أما في الشرع إزالة الخارج النجس الملوث من الفرج عن الفرج بماء أو حجر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا Muhammad وعلى آله wasallam. Lanjutkan pelajaran kita bersama guru kita Abdullah Nufidullah bin Abdurrahman al-Mubarak. Beliau menyebutkan di dalam syaratnya salat ada suci dari najasah di badan, di pakaian, dan salah satunya yang membuat suci dari najasah adalah istinja. Istinja dalam bahasa artinya memutus yang mengganggu. Maksudnya apa? Memutus yang mengganggu, menghilangkan yang mengganggu, baik itu dari badan, baik itu dari pakaian, semuanya ketika membersihkan itu namanya istinja dalam bahasa. Cuma menurut syariat, istinja adalah menghilangkan najasah yang mengotori dari dua kemaluan dengan air atau dengan batu. فقولهم الاستنجاء إزالة الخارج النجس، هذا معنى قول من كل رطب خرج بما كان خرج. عرفنا أن من القبل أو الدبر، هذا إزالة النجاسة الخارج من القبل أو الدبر، إذا كان هذا الخارج رطب يعني ملوث. أما إذا كان غير ملوث جافا فذاك الاستنجاء منه مندوب بكل رطب خارج من السبيلين. أما إذا كان خرج دم من يده أو من رجله فأزال تلك النجاسة ما يسمى ذلك استنجاء، ما يسمى ذلك من الاستنجاء. نعم. فخرج بالنجس الطاهر لو خرج من فرجه أو قبله أو دبره حصى أو دود فالاستنجاء سنة وليس بواجب. نعم. أما الاستنجاء من الريح فمكروه، لأنه يورث الوسوسة، كلما خرج الريح راح يستنجي، هذا يورث الوسوسة. فلهذا قال كره الاستنجاء من الريح، إلا إذا كان المحل رطبا فلا كراهة. Disebutkan dalam istinja wajib dari istinja adalah izalatu kulli rabbin, menghilangkan semua yang basah. Jadi di sini disebutkan basah karena ketika yang keluar itu sesuatu yang basah,
maka itu wajib buat istinjanya. Adapun kalau dia nggak mengotori dan dia kering, maka itu istinjanya jadi sunnah. Adapun kalau yang keluar ليس مدرك الاستنجاء ليس مدرك الاستنجاء الدم ليس مدرك الاستنجاء يسمى إزالة نجاسة هذا كالقي إزالة نجاسة خارج من غير الفرج. Adapun ketika yang keluar najasah, adapun ketika yang keluar bukan di tempatnya istinja, maka itu enggak dinamakan istinja. Ketika orang muntah bersihin mulutnya itu enggak dinamakan istinja. Itu dinamakan ya izalatun najasah, dinamakan menghilangkan najasah. Adapun kalau seperti yang keluar seperti adapun kalau yang keluar seperti kentut, itu maka istinja di sana makruh karena bisa menyebabkan was-was. في استحالة له قال في استحالة. الاستنجاء إزالة خارج النجس الملوث من الفرج عن الفرج بماء أو حجر. إذا إزالة نجاسة خاصة، أما بالماء وهو أفضل، والجمع بين الماء والحجر سنة، ويجوز أن يستنجي بالحجر مع وجود الماء، هو يستنجي بالحجر مع وجود الماء. فالاستنجاء واجب إذا اجتمعت فيه هذه الشروط من الخارج الفرج، ما لم يخرج ما يجب الاستنجاء منه. النجس لهذا قال المصنف إلا المني، غير المني طاهر، ما هو نجس، لأنه أصل ابن آدم وشرف الله وكرم الله ابن آدم فكان أصله طاهر، ومغداه إلا من الذي يتغذى منه طاهر، فهذا ابن آدم شرفه الله سبحانه وتعالى فجعله، هذا قال غير المني يخرج طاهر، إلا أنه قد يتنجس بالمذي الذي في قصبة الذكر، قد يتنجس هذا. نعم، ولا المني إذا خرج لا يجب الاستنجاء منه. نعم، يستنجي يزيل الأذى إلى أن يطهر المحل. إذا طهر المحل خلاص، ولا يوسوس. فعلامة طهر المحل إذا استنجى بالماء أنه تكون الخشونة بعد الملوسة، هذا علامة أن المحل قد طهر. خارج النجس، خارج النجس غير النجس، فلا يجب الاستنجاء منه، الاستنجاء واجب. نعم نعم. لكن ولا المني، لكن مع أن المني أصل آدمي لا يجب الاستنجاء منه، لكن يندب الاستنجاء من المني خروجا من خلاف من قال أنه يجب الاستنجاء منه، فيكون الاستنجاء من المني مندوب لا واجب خروجا من خلافه. نعم. وكيف نعرف أن المكان قد طهر؟ خلاص غلب على ظنك، وعلامة ذلك إذا استنجيت بالماء أن تكون حفوفة أو خشونة بعد الملوسة، هذا يكون قد طهر المحل حينئذ. يعني إذا استنجى الآن مكان فيه نجاسة
يكون أملس غالبا السنجة إذا حصلت خشونة حفوفة يبوسة. Dan seorang yang istinja, dia dapat menggunakan air ataupun batu untuk membersihkan kotoran yang keluar atau air kencing yang keluar daripada kedua jalan depan ataupun jalan belakang. Antara dua, air ataupun batu, dia bisa memakai istinja dengan air ataupun istinja dengan batu. Akan tapi dengan air itu afdal jika dia ingin melakukan hanya melakukan dengan satu perkara saja, maka air itu afdal. Dan boleh bagi dia untuk beristinja dengan batu meskipun ada air. Kecuali sesuatu yang keluar daripada dua jalan tadi, kecuali air mani. Adapun air mani tidak wajib untuk istinja dari keluarnya air mani. Kenapa? Karena air mani itu suci. Dan dari air mani itulah keluar Bani Adam, anak manusia. Dan manusia itu adalah makhluk yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Asal daripada manusia dari mani, maka mani itu suci, bukan najis. Dia beristinja dengan menggunakan batu ataupun air tadi sampai tempat keluarnya kotoran atau air kencing tadi itu bersih. Salah satu tanda bahwasanya telah bersih daripada kotoran yang awalnya itu licin, mungkin tempat keluarnya itu yang awalnya licin, akhirnya jadi seperti kesat gitu ya, jadi seperti kering sudah. Kemudian tatkala air mani keluar tidak wajib istinja, akan tapi sunnah tatkala keluar air mani sunnah untuk istinja, karena ada khilaf ulama yang mengatakan bahwasanya mani itu najis, tapi yang pendapat yang kuat tidak. Maka dari sini beristinja daripada keluarnya air mani itu hukumnya sunnah, bukan wajib. No. فإذا أراد الاستنجاء بالماء فذاك، أو أراد الاستنجاء بالحجر أو يمسحه مكان الاستنجاء من القبول أو الدبر ب3 أحجار أو أكثر. 3 إن كفت بإنقاء المحل، أما إذا لم ينقى المحل فالإنقاء واجب. فإذا نقي المحل ب3 أحجار فذاك، وإلا يزيد رابعة، فالنقي بالرابعة فذاك سنة زيادة الخامسة، فالإيتار مسنون، أما الإنقاء المحل واجب. فلهذا 3 أحجار لكن، أو حجر كبير لها 3 أطراف يستنجي بها، فلا بد أقل من 3 ما يكفي. فيعني ما كفت يجيب 3 يجيب 4 يجيب 5 وهكذا إلى أن ينقى المحل. وأن بقي الأثر ما يضر، ما عاد يزال بالحجر، ما يزال إلا بصغار الخزف، هذا يعذر في ذلك، فيحصل المحل، فينقى المحل حينئذ. نعم. فحينئذ إذا حصل هذا حصل الاستنجاء، الاستنجاء بالحجر ومثل هذا كله. أما ما دون الاستنجاء واجب، والاستبراء
كذلك ينبغي الاستبراء. قبل أن يستنجي الإنسان يستبرئ أولا. كيف يستبرئ؟ بأن يخرج ما بقي من آثار البول أو الغائط بأن يتنحى. هذا تنحى من أسباب الاستبراء، أو يدق على الأرض. يختلف الناس بما يحصل به الاستبراء. الاستبراء سنة وقيل واجب، لأن النبي محمد صلى الله عليه وسلم مر على قبرين فتأثر فارتعد النبي محمد فقال إنهما يعذبان وما يعذبان بكبيرة. وماذا فنادى فقال أما أحدهما فكان يمشي بالنميمة، وأما الآخر فكان لا يستبرئ من البول، لأنه إذا قام واستبرأ بيتنجس بدنه بيتنجس ثوبه وصلى بنجاسة ما بتصح صلاته. هذا كان يعذب لأنه نقص شرط من شروط الصلاة. فجاء النبي محمد صلى الله عليه وسلم نادى بجريدتين من النخل ووضع واحدة على هذا القبر وعلى هذا، قال فإنهما يخفف عنهما العذاب ما دامتا رطبتين. نعم. Tatkala seseorang beristinja dengan batu tadi, maka hendaknya dia mengusap tempat keluarnya kotoran atau air kencing dengan batu tadi sebanyak 3 usapan. Meskipun dengan satu batu tidak apa-apa. Satu batu tapi memiliki beberapa sisi. Satu sisi kemudian sisi yang lain kemudian sisi yang lain. Tidak apa-apa. Sampai tempat keluarnya kotoran tadi itu betul-betul bersih. Wajib ini. Bersihnya tempat kotoran itu wajib. Jika diusap dengan 3 kali kemudian belum bersih, maka harus wajib ditambah lagi 4. Belum bersih ditambah lagi 5. Belum bersih ditambah lagi 6. Akan tapi di sini juga disunnahkan bilangannya itu ganjil genap. Seumpamanya tapi memastikan tempat keluarnya itu bersih itu wajib. Ganjil bilangan ganjil itu sunnah. Misalkan tatkala dia itu mengusap 3 kali belum bersih, akhirnya ditambah 4 kali bersih, ya sudah cukup. Tapi dia tambah yang kelima, maka itu sunnah. Di tisu. Iya, istajil. Ya nanti dijelaskan. Nah, kemudian disunnahkan juga tatkala seseorang tadi kencing ataupun buang, dia itu hendaknya melakukan istibra. Apa itu istibra? Yaitu dia menuntaskan sisa-sisa daripada air kencingnya tadi. Jadi dia kencing sampai air kencingnya tadi tuntas semua, bersih semua, sehingga tidak tersisa beberapa tetes atau apa di batang kemaluan seseorang tadi. Dia dengan beberapa cara, dengan berbagai cara, bisa dengan diurut ataupun bisa dengan dia berdiri atau duduk. Berbeda-beda cara setiap orang di dalam istibra tadi menuntaskan. Tapi hendaknya setiap orang tatkala buang air, tatkala dia itu kencing, hendaknya dia melakukan istibra tadi, dituntaskan sampai memastikan sampai sisa-sisanya itu keluar. Kenapa? Karena dahulu Nabi SAW pernah melewati 2 kuburan. Kemudian Nabi SAW mengatakan bahwasanya kedua kuburan ini
keduanya itu sedang disiksa. Kemudian beliau mengatakan, wa ma yu'adzabani fi kabir. Keduanya ini tidak disiksa karena sesuatu hal yang besar, bukan karena dosa besar. Adapun yang satu ini karena dia itu selalu mengadu domba, melakukan adu domba, akhirnya dia disiksa dalam kuburnya. Kemudian yang satunya dia disiksa karena dia tidak menuntaskan air kencingnya, sisa daripada air kencingnya tatkala dia kencing, tidak melakukan istibro tadi. Akhirnya kalau orang yang tidak istibro, tersisa sisa-sisa di batang kemaluannya, kemudian tidak terasa tatkala dia mau sholat ataupun saat dia sholat, satu tetes atau dua tetes itu keluar, akhirnya dia wudunya batal, pakaiannya najis, kemudian dia sholat, tidak sah sholatnya. Mungkin saja dia tidak mengetahui hal itu, malah akhirnya dia tidak mengqadha, dan banyak lagi yang berakibat banyak hal karena sebab dia tidak melakukan istibra tadi. Al-istinja yakunu bil ma' aw al hajar faqat. وليس المراد بالحجر هو هذا المعروف، لا، المراد بالحجر كل ما اجتمع فيه 4 شروط. فإذا بيستنجي بالحجر لابد أن يكون بقالع طاهر غير محترم. أولا قالع جامد، قالع أن يقلع النجاسة. فلو كان أملسا ما بيقلع النجاسة. فيبقى معنا السؤال على المناديل، هل يكفي الاستنجاء بالحجر بالمناديل المسمى هذا المحارم أو التيسو أم لا؟ نعم، إذا كان خشنا يكفي ذلك، بحيث أنه خشن ولا ينفصل منه شيء. إذا استنجى به ماشي يتفتفت يخرج منه شيء، لا ينفصل منه شيء، فذاك يكفي ويغني عن الحجر. إذا كان المنديل هذا أو المحارم أو التيسو خشنة يكفي ذلك ب3 مسحات، يكفي ذلك إن أنقل المحل وإلا زاد. نعم، لكن إذا كان المنديل ناعم عاد ولا بيزيد في انتشار النجاسة، قال بقالع هذا، أما ما لا يقلع بكونه أملس أو رخو أو هذا ما يكفي، لابد يكون جامد. هذا لابد أن يكون جامدا طاهرا، فلا يصح بنجس ولا بمتنجس، حجر متنجس أو منديل متنجس ما يكفي. كيف متنجس وبتزيل النجاسة به؟ لابد أن يكون ذلك طاهر، الحجر أو ما كان في معناه مما جمع هذه الشروط: الطهارة، وأن يكون قالعا وجامدا وغير محترم. كل ما اجتمعت فيه 4 هذه الشروط يقوم مقام الحجر. نعم، جامد، قالع، طاهر، جامد. جامد، فلو كان رطبا ما يكفي، يخرج منه شيء ينفصل منه شيء، لا، لابد أن يكون جامدا طاهرا قالعا غير محترم. نعم، غير محترم كمأكول شيء مأكولات، لا يستنجي بقطعة خبز جافة، حرام هذا ولا يجزي، لا يجزي ولا يجوز. أو ولو بمأكول الجن كالعظم بيانه. لهذا قال ليس السنجة، قال النبي ليس السنجة بحجر، قال إلا العظم والروث. الروث ما نجس، والعظم مأكول الجن، لأن هذا العظام يكسوها الله سبحانه وتعالى لحم، ويكون غذاء
إخواننا من الجن، أن الجن في منهم مسلم وفي منهم كافر، في منهم صالح وفي منهم طالح. نعم. وهكذا كل معظم بيستنجي بورقة خشنة لكن فيها علم شرعي، أو فيها اسم معظم، اسم من أسماء الله أو اسم نبي أو اسم ولي، هذا مطعوم حرام. الناس يطلبون يأكلون وأنت تستنجي بهذا. قال له خبز يابس كله، حتى ولو يابس بنرميه في القمامة وإن كان حرام، ذلك لا يجوز ولا يجزئ. نعم. قالوا فيتنبه الإنسان. خلاص. أو مأكول الإنس ومأكول البهائم كذلك. ما كان مأكولا للإنس أو مأكولا للجن أو مأكول الإنس والبهائم. نعم. فهذا لا يجوز ولا يجزئ أن يستنجى به. لماذا؟ لماذا؟ لأنه محترم. Istinja tadi itu dapat dilakukan dengan batu dan bisa dilakukan juga dengan air. Yang dimaksud dengan istinja dengan batu bukan hanya sebatas yang kita ketahui, itu batu yang kita ketahui. Maksud daripada batu ini suatu benda yang terkumpul pada benda ini 4 syarat. Syarat yang pertama, hendaknya batu tadi qali', bisa mengangkat najisnya tadi, dapat mengangkat najisnya. Beda halnya jika benda tadi itu licin, batu tadi itu licin atau halus, maka tidak bisa mengangkat najis yang ada di tempatnya tadi. Akhirnya muncul di sini pertanyaan, apakah bisa istinja itu dengan tisu? Maka beliau menjawab, jika tisunya tadi digunakan untuk istinja, tisunya tadi itu bisa mengangkat najisnya dan tidak hancur ya, tidak hancur atau tidak hancur, bisa mengangkat najisnya dan tidak hancur, tidak mudah hancur, maka bisa mencukupi untuk digunakan istinja seperti halnya batu tadi. Tatkala dia pakai tisu, dia mengangkat najisnya terangkat. Bukan sebaliknya, sebagian tisu itu bukannya najisnya yang terangkat, tapi tisunya yang nempel ke najisnya akhirnya. Tidak cukup kalau yang seperti itu. Kalau tisu yang bagus, tisu yang tidak gampang, tidak mudah hancur, itu cukup kata beliau. Sampai bersih tempat najisnya tadi, sampai bersih. Kalau belum bersih, ya ditambahi lagi tisunya. Syarat yang pertama tadi, qali', hendaknya bisa mengangkat najis. Yang kedua, hendaknya jamid, padat, benda padat, bukan basah, bukan benda yang basah. Kemudian syarat yang ketiga, hendaknya benda tadi itu suci. Maka kalau seumpamanya dia istinja dengan batu, tapi batunya tidak suci, seperti batu yang terkena najis, ya tidak bisa. Bagaimana dia bisa mengangkat najis dengan sesuatu yang najis? Ya tidak bisa. Atau dia istinja dengan kotoran yang sudah mengeras, seakan-akan batu gitu, ya tidak bisa. Kenapa? Karena bendanya itu najis. Harus bendanya yang digunakan untuk mengangkat najis tadi suci. Itu ya syarat yang ketiga. Kemudian syarat yang keempat, bukan benda yang dimuliakan. Benda yang mulia seperti apa? Seperti benda yang
menjadi makanannya manusia misalkan. Hatta meskipun makanan tadi sudah gak mau dimakan, sudah mau dibuang ke tempat sampah, tetap tidak boleh istinja dengan itu. Misalkan ada roti yang betul-betul kering sudah, mau digunakan istinja tidak boleh. Dan tidak mencukupi digunakan untuk istinja, dan melakukan hal tersebut itu tidak boleh, haram. Kenapa? Karena ini makanan, tidak boleh digunakan istinja. Meskipun makanan ini makanannya jin. Apa makanannya jin? Tulang yang dari sisa yang kita makan itu juga itu tidak boleh digunakan untuk istinja. Kenapa? Karena tulang itu makanan saudara kita dari bangsa jin. Nanti tulang itu sama Allah Subhanahu wa taala itu diselimuti dengan daging yang baru gitu, yang akan dimakan sama saudara-saudara kita dari bangsa jin. Karena jin itu ada mereka itu yang kafir dan ada yang mereka yang mukmin. Dan ada dari mereka itu yang soleh, ada yang dari mereka yang enggak soleh. Dan juga Nabi SAW dahulu pernah mengatakan tidak boleh istinja dengan tulang dan raud. Tadi apa namanya? Kotoran yang mengering juga ya, tidak boleh. Kalau tulang sudah kita jelaskan, tulang karena dia adalah makanan bagi jin, tidak boleh. Atau mungkin sesuatu yang dimuliakan juga, seperti halnya benda yang di situ ada nama yang diagungkan, nama Allah, nama Rasulullah, nama orang soleh, nama seorang wali, tidak boleh. Ini benda yang dimuliakan, tidak boleh digunakan untuk beristinja. Kemudian baik tadi sesuatu dimuliakan, baik itu adalah salah satunya adalah yang digunakan yang dijadikan makanan, baik untuk manusia, makanan untuk jin, atau bahkan makanan untuk hayawan. Enggak boleh digunakan untuk beristinja. Kenapa? Karena semua benda tersebut adalah benda yang dimuliakan. الاستنجاء بالحجر له شروط. إذا استنجى بالحجر لابد أن يكون من غير انتقال. فلو انتقل قطرة من البول من الذكر إلى الرجل تعين هنا الماء في الرجل. إزالة البول من القدم هذا ما يسمى استنجاء، يسمى إزالة نجاسة، فلا بد من الماء، ما يكفي. هذه الرخصة فقط إذا كان من البول أو الغائط، إذا كان في الفرج ينتقل عن الفرج تعين الماء، ولا يكفي حجر ولا غيره. وقبل الجفاف، أما إذا تأخر ما استنجى حتى جف البول على ذكره أو الغائط على دبره تعين الماء حينئذ. تعين الماء، تعين الماء. الانتقال يمكن يكون إلى مكان آخر، أو انتقال حرك ذكر أو فتحرك البول، أي انتقل عن محل استقراره فارتفع، كان رفع ذكره فخرج البول إلى أعلى إلى أسفل، فحينئذ يتعين الماء عليه، ما يكفي الحجر. نعم. فلهذا جعل العلماء للاستنجاء بالحجر شروط، لكن السنة أن تجمع بين الماء والحجر. الله سبحانه النبي محمد صلى الله عليه وسلم قال لأهل القباء إن الله أثنى على طهارتكم. أثنى على طهارتكم، يحبون أن يتطهروا والله يحب المتطهرين. إيش الطهارة هذه؟ فسألهم النبي محمد صلى الله عليه وسلم فقالوا إننا نجمع في الاستنجاء بين الماء والحجر.
نعم. يصعب اليوم مع وجود المراحيض استعمال الحجر هذا، لكن يسهل أن يجمع الإنسان بين المنديل والماء ولو في الحمام الذي فيه المرحاض، لأنه ما يؤثر ذلك المنديل الخشن هذا المعد للاستنجاء يغني ذلك ويكفي. نعم. ويذوب إذا وصله الماء، فيمكن ذلك أن يستنجي فيها في المراحل. نعم. وتحصل السنة لسنة الجمع، هذه الشروط الذي يقوم على الحجر، لكن من حيث الجمع من حيث حصول السنة وإن نقص بعض الشروط من حيث الجمع لا من حيث الإجزاء. من حيث الجمع لا من حيث، ولو كان المنديل أو التيسو ليس بخشن يكفي ذلك لحصول سنية الجمع. أما للإجزاء لابد أن يكون خشنا جامد طاهر قالع غير معترف، لابد أن تجمع به 4 شروط. هذا من حيث الإجزاء، لكن من حيث الجمع تحصل سنية الجمع وإن نقص شرط من الشروط. تحصل سنية الجمع بين الماء والتراب. هذا الجمع هو أفضل أنواع الاستنجاء، أن يجمع بين الماء والحجر، يستنجي بالمنديل وبعد يستنجي بالماء، هذا هو الأفضل والأكمل في النظافة، حتى يدخل الصلاة وهو على تمام النظافة. فإذا استنجى يدلك يده بالأرض بعد ذلك، ينبغي ذلك. وإذا أراد أن يغسل أبصاره ونحو ذلك لا بأس، لكن ما يجب ذلك، إنما يندب ولا ينبغي الوسواس يشم يده ونحو ذلك، لا ما ينبغي ذلك، هذا يورث الوسواس. المهم أنه خلاص غلب على ظنك أنه قد حصلت الطهارة في المحل، يكفي ذلك وقم وتطهر. ربما يأتي الشيطان يقول شو عاد شيء خرج منك، شو عاد ربما شيء خرج منك يوسوس لك، فحينئذ ندب لك أن تنضح، تأتي الماء تنضح فرجك بالماء، خلاص تقول هذا من أثر الماء، وتنضح ما حاذ الفرج من الثوب، حتى إذا جاء الشيطان وقال لك شوف هذا أثر، شوف هذا خرج منك شيء، تقول يا عدو الله هذا من الماء الذي رششته، أنا رششت هذا الماء، فينسلب عنك. بعض الأحيان تظن نفسك مكبول، لأنك أنت إذا جلست في الحمام تقول فيخرج بول قطرة، فتجلس ساعة في الحمام فتخرج قطرة قطرة قطرة، وهذا من وسواس الشيطان. لا استنجي بالماء ويقطع الماء، يقطع الماء خلاص. فإذا عرفت أنه يجيك الوسواس فاعمل ما تقدم معك، بعد أن تستبرئ تعمل ما عليك، عند ذلك تنضح فرجك بالماء وتنضح ما حاذاه من الإزاء أو من الثوب، فحينئذ إذا جاءك الوسواس بعد ادفعه، وإلا يلعب بك الشيطان، لأن هناك شيطان يقال له الولهان، يوسوس الكثير من الناس في الاستنجاء في الوضوء، هذا ولهان وظيفته يتولى ويلعب بأولئك الذين قصرت عقولهم وكانوا جهال بالدين، يلعب بهم الشيطان. فإذا تعودت من الشيطان ولم تستجب لخاطره خنس وابتعد عنك، فالله يحفظنا وإياكم من وساوس الشيطان، ولا يجعل للشيطان علينا ولا عليكم سلطان، بجاه حبيب الرحمن محمد صفوة الأكوان صلى الله عليه وآله وسلم. Istinja tadi baik dengan istinja dengan batu itu memiliki beberapa syarat juga. Yang pertama, salah satunya diantaranya, yang pertama hendaknya najisnya tadi belum berpindah dari tempat keluarnya. Jika sudah berpindah, seperti dia kencing, kemudian kencingnya meloncat sampai ke kena kakinya atau lututnya, maka ini sudah tidak bisa pakai batu. Pakai batu itu jika najisnya masih di tempat keluarnya, di area tempat keluarnya, itu istinja, tidak apa-apa, pakai batu tidak apa-apa. Tapi kalau sudah berpindah najisnya
Misalkan kencingnya itu berpindah ke kakinya misalkan, maka ini tidak bisa dipakai, tidak bisa diistinjai. Namanya ini izalatun najasah, menghilangkan najis namanya. Menghilangkan najis maka harus pakai air, tidak bisa kalau pakai hanya sekedar batu. Itu yang pertama. Yang kedua, syarat yang kedua, hendaknya najisnya tadi belum kering. Kalau sudah kering, maka tidak bisa istinja dengan batu. Wah, harus pakai air. Dan begitulah para ulama menjadikan dari istinja dengan batu ini beberapa syarat yang harus dipenuhi. Kemudian sunnah untuk menggabungkan antara istinja dengan batu dan istinja dengan air. Sunnah. Jadi dilakukan dua-duanya. Setelah dia istinja dengan batu, kemudian dia juga istinja dengan air. Allah Subhanahu wa taala memuji cara bersucinya orang-orang di Masjid Quba di daerah Madinah sana. Allah Subhanahu wa taala memuji, mengatakan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan memuji cara bersucinya orang-orang di Masjid Quba sana. Di orang-orang di daerah Quba sana, di Madinah sana. Kenapa? Mereka cara beristinja menggabungkan antara batu dan air. Akhirnya dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan bisa kita lakukan menggabung antara batu dengan air ini untuk mempermudah kita menggunakan tisu tadi. Jadi menggunakan tisu dulu terlebih dahulu, kemudian kita basuh dengan air. Meskipun hanya WC kita istinjanya di WC yang biasanya itu. Ini kesunahan menggabung antara batu dan air ini bisa didapatkan meskipun syarat-syarat istinja dengan batu yang disyaratkan sah untuk istinja tadi tidak terpenuhi. Bisa mendapatkan kesunahan menggabung antara batu dan air, itu bisa didapatkan kesunahan menggabung ini meskipun batunya itu tidak memenuhi syarat. Tadi kan syarat batu yang sudah dijelaskan ada 4. Hendaknya batunya tadi bisa mengangkat najis. Hendaknya batunya tadi itu suci. Hendaknya batunya tadi tidak basah. Hendaknya batunya tadi tidak sesuatu benda yang tidak dimuliakan. Meskipun salah satu syarat daripada 4 ini kurang, tidak apa-apa, dapat kesunahan menggabung. Tapi kalau kesunahan untuk cukupnya sah untuk dikategorikan istinja dengan batu, tidak sah, tidak cukup, harus memenuhi 4 syarat. Tapi kalau hanya sekedar agar memperoleh kesunahan menggabung antara istinja dengan batu dan istinja dengan air, tidak apa-apa meskipun syarat daripada batu tadi berkurang. Maka tatkala seseorang tadi menggabung antara istinja dengan batu dan istinja dengan air, itu yang lebih afdal dan lebih sempurna di dalam kebersihan. Dan disunahkan juga tatkala setelah istinja, tangannya tadi itu dipukulkan ke bagian bawah, ke tanah gitu ya, ke tanah, atau kalau di kamar mandi ya ke lantainya itu, lantai yang kasar itu. Nah, itu disunah itu, bukan wajib. Dan tidak semestinya kita was-was, tidak usah was-was sampai kita harus mencium gitu. Setelahnya istinja diciumin gini, tidak perlu, karena itu akan mengakibatkan was-was. Maka hanya cukup kita ini punya prasangka kuat najisnya itu telah hilang. Tidak perlu sampai was-was, sampai diciumi gitu, tidak perlu. Dan
salah satunya juga yang disunahkan agar menolak was-was ini, setelah kita istinja, kemudian di dalam kita kayak kencing ataupun ghusl haji, kita istibro, tadi menuntaskan sisa-sisanya, kemudian istinja dengan sempurna. Itu disunahkan untuk di pakaian sarung kita itu diciprati air. Agar apa? Agar kita tidak digoda sama setan. Dibisiki was-was. Oh itu kamu ada sisa-sisa air yang keluar tadi, kencingnya 1 tetes, 2 tetes. Akhirnya kamu katakan, wahai musuh Allah, itu bukan air kencing 1 tetes, 2 tetes yang keluar dari kemaluanku, tapi itu air yang tadi aku percikkan ke sarungku tadi. Jadi kita menolak daripada was-was tadi. Karena sesungguhnya kita kalau seumpamanya di kamar mandi misalkan, kemudian kita berdehem, kemudian keluar 1 tetes, berdehem lagi keluar 1 tetes. Akhirnya bisa-bisa berjam-jam kita tidak selesai-selesai di kamar mandi. Tidak perlu seperti itu. Yang penting kita ini sudah istibro, kemudian kita basuh dengan air. Dengan kita basuh dengan air sudah terputus, sudah tidak keluar lagi, sudah nggak perlu sampai was-was. Yang penting tatkala kita sudah melakukan hal tersebut, sudah istibro, sudah istinja dengan baik, kemudian kita ciprati itu, sudah kita nggak perlu was-was lagi. Karena sesungguhnya ada namanya syaitan yang ditugaskan, yang tugasnya itu untuk mengganggu seseorang di dalam istinja dan wudu. Ini yang buat orang itu was-was. Ini setannya itu walhan. Setan walhan ini tugasnya spesialis mengganggu orang di dalam istinja dan wudu. Akhirnya membuat orang yang dia akalnya itu bermasalah ataupun dia pemahaman di dalam agamanya itu kurang, jahil di dalam agamanya, akan terperdaya oleh setan yang bernama walhan tadi. Maka tidak perlu untuk menjawab daripada godaan was-was tadi. Allah يحفظنا من وساوس الشيطان ولا يجعل الشيطان علينا سلطان ويشرح صدورنا بالقرآن ويزيد العمل بالقرآن بحق